Poila sigangono chung sini kathang kukulai sini subayong kai tona hambairo tinini ojora tai sepni bagai tai Kamalpur Baptist sigla bosong nongoi chung joto sini kebi anda sini kebi ni along rokna tai sini pastors tai sini evangelist ikon tai mo thabrom ni joto adong rokna chung hakaham tai hamchama chung yakharo okhe chung sini lai thangjak meeting o chung salaijakon hai sini Kamalpur Baptist sigla bosong ni ongoi chung kaisa YouTube channel chung karikha te a YouTube karijakon ya bong khasini busango kaitoni samuna tangnani teo phlongani fuarnani te omagene kaitoni samuna chung tebo tangmani rokna chung mukumna roknani tei je thangai himi manya brok YouTube ni bisingtei a samu rokna nugi manani amhai kaisa chung wansugui sini o YouTube channel no chung ma karijaka tei thaija khasrangai saimon dom tei sini o KBSB YouTube channel bisingtei sini Kamalpur Baptist Association ni kurung jagao kurung mo thawo kurung program tei kaitoni samu tangjai dongmani pandarokni up to date chung macha ja tei o channel bisingtei chung naroknai mukumurok narokjaknai tei bebak no busangma je program mani mancha ja tei chung hobi manlai ya aboni bagi yang no official ma koyo no suri jadi suri man bai kaisong ya presan bai thangdong tei kaisa chene Kamalpur Baptist sigla bosong simi chung officially YouTube no kari khaba so chene official kaisa kobok mu kaisa chung joto no koyo chene Kamalpur Baptist sigla bosong rok chung kaitoni samuno tebo khir ke tanglai no chung kaitoni samuno tangma bisante chung phunglai no je chene kaitoni chung busu khamjak tamba chung kaitono busu khamjak chung phungnani ingka ba kaitoni samung tangmani bisante anbai kaitoni samung chung nai khangkai podre pod lama tongo te a lama nung nugi mannai nung sak no si mannai je bhai kaitoni samung no tangman bai bu khawda jai tongkha baksa bai yakung bai himoi thangoi baksa bai yak bai baksa bai wan sukmani bai baksa bai kok bai te baksa ba logiri ma bai omake podre pod chini kaitoni samung tan tongo te nung abuno hari chini Kamalpur Baptist sigla bosong ni joto sigla rong no chung je sigla hinjangai rok kaitoni samung tebo khir ke tanglai tai chini sigla joraon chung chini yakung yak kaham tongmani busak kaham tongmon joraon chung kaitoni samung tebo kha rui tai sak no chung yaphai tanglai oke paithago joto haino hai koijao no o chini KBSB je channel no YouTube channel no subscribe khain tapokti tai khlaidi akinro oro ketal mali jongnai tei omon paithak engke chung khakaham chini KBSB ni ongoi khakaham tei hamjakma nono chung yapharo tei hambai tei kaitor sini o Kamalpur Baptist sigla bosong no tebo hamari kuplong prothom amen